30 dena pritvor mu je odreden na 66-godišen žitelj na Vinica koji je obvinut za polov napad vraz dete koji se slučil vo 2 navrata. Prva ta bliska i za deteto traumatična sredba so Viničanec od se slučila lani vo noembri, toga što sumničeni od go iskoristil poznanstvo to so deteto i go namamil vo pomoćna prostorija na stambena zgrada kada go izvršil krivično to delo. Za da go pokrije sramot i odgovornost, a toj molčenjeto na deteto se obidel da go kupi so pari. Mu dal odredena suma so napomena, no i zakana za ono što se slučuvalo vo podrumu da ne smeje da kaže na nikoj. Vtorpat nasilen i nedoličen kon deteto Viničanec odbil na 31. dekembri koga nastanote i otkrijen. Po ocenka najaven obvinitel deka postojat okolnosti što ukažuvat na bekstvo na osomničeniot, no i možnost da gi sokrije tragite od krivično to delo ili da go povtori isto to, za nego je pobaran i odreden pritvor vo trajanje od 1 mesec.